Bwskango ADC haphangno twi belai kheno chwng khasik laijak. Bubagrani swmaino, bubagrani imangno mukthang khlainani bagwino tini o bukhuk songbo sak sakno chaitogwi o nokhla sobao tai khwtwng baglama program o phai sokphai baikha. Sudu chwng khwtwng simi baglai glak, chwng bubagra tabuk twrwk twrwk khe je khwtwng rwmani, abo wngkha chini hukumu mukumu kwmajaknai kirijago, chini hukumu mukumu kwma kha kha khe chwng biyang thangwi bachanai. Aboni bagwino taknairokno, jara tak kwrwngrok, chini bwsarok, chini amali simi khe chwng ri takna rwngo, belai khe bwthai naithok naithok khe tagwi bo mano. Podre pod khalaiwi o khwtwngno kwchak koromono twino abo khwtwng colour no kuno baisinani nangya. Tak thini se chwng sajagwi takha hai khe bebakno naithotok wngo. O risa baino chwng jatino mwthangnai, o culture chini rignai baino chwng chini dopha bai buini dopharok phelaimani. Khwtwng baklainai, kisa misa nalainai, nogo thanglainai, haini hai khwnaphung ailainai, hai doba. Phiyaba sal thango, sal phaio, bisi thango, bisi phai phiro. Te chini tamo wng tini? Chwng khwna tamo khaina nang? Chini dopha boro tong? Khoroksa borok kok samui tongmano. Chwng to tangwi chanai rok, tangwi chalaio, bwsa bwtwi porinani bagwi besto ma wnglaio. Dopha kaham da tong, hamya da tong, chini uansukma rok jora kwrwi. He, beba. Chini o hai phano o Takarjala amchaini borok khe teksa se chakho. O bising rokni chini huk khai chanai rok, ayang Gobindobari Thalsora phasing rogo. Kono mote sanja o nogo hapaio. Phung bai khe tangnani bagwi choli langlaio. Mai rao, mai kono mote borok hwnwi choli ma tongo. Dopha boro tong, thinang tamo wngnai, chwng sai manya. Phebani koimung omo se. Chwng kisisa ma uansuknai. Dirghodin chwng rajniti khai phailai. Politics khai phailai chwng. Vote laio, laio, rwlaimano tongo chwng. Phiyaba chini bagwi sabo kok sai tong. Omo kisisa ma uansuk lasinai chwng. Tasing salaikha, rang kisa misa riwi, chini borokno kisa misa subida riwi, kisa misa 25,000 rang danai hinwi vote na laiwi, hai khe bo dil pai parwi thanglai. Phiyaba jara tabuk amtwi uansuk tongnai rok, chini bubagra phaimani yagulo, tabuk kintu borok saimankha Tiprasa rokno, tei rang bai pai maliya, tei kok bai pai maliya, thokai maliya, chini bubagra je sao abo se tini khnanai baddo ma wngkha borok hai se. Nok sai de man, tini sara Delhi, central government, jeswk phano sadi, ono twina muina, o tok bukur khuknai rokno borok hwnwi phano gona khaya, sai de man. Amit Shah hwnkhe o bukur tok bukur khunai bung sai si mai bo ta phano. Oro masa manwi montri wngwi tongnai rok, o chosma thok bukur hinai, nok kha kha mak tham tok sikari ni mung sai de man. Tamo Tripura tokla sikari mak tham tongo. Hathor sai de mansa. Khoroktham tong, khoroktham. Tok bai sujak borok tabuk sikari. Abo bai sikari khe rohorjak kha ta. Thagwi bubagrani hamya sai di. Tipra Motha hamya sadi. Nai sikari mak tham chong, mak tham chong rohorjak kha. Abo khe ek number khe tabuk. Chini montri Tiprasa hamkrai montri ek number tong tabuk bo. Bo thagwi kun kok kwrwi bini tabuk. Sudu bubagrano hamya sanani, Tipra Motha hamya sanani, oboni dagi rohorjak tei kun masaya bo do, bo tei samo masaya. Tai moso tongo, ayango, ayang kunani, Bangladesh border ni ta, Raima Valley ni, a kwcham MP. Abo masa, yang chosma thok thok bini tei kun ya. Oi, thangnai Lok Sabha vote ma bachalaiya bla. Tension bini tabuk hai tongmaya. Ko party o karjati, karjati wngkha ba. Ko tabuk khai ADC election gana hwnkhe kari rohorjak kha ta thani sungjari, sungjari hwnwi. Ko ta thani bok, bok swngo tabuk khai bo. Vote ma bachaya hwnwi o Maharani vote ma bachakha hwnkhe ba tension wngkha ta ani vote segwi na o hai ta ani ko candidate MP mangliya. Tai tongmaya bwkha pharinai wngkha bini. Tai masa tongkhu. Tai masa bong sai de man. Poraini phai non para gana o kintu abo. Nok sisin sa bono. Abo ordek Bangladesh ni abo kintu, abo Bangladesh ni thakina hima tong bono. Ayang Madhupur ni. Tai thana jaga kwrwi boro phai, i non para gana nok gana phai phai tenai, nokha meeting khakai thanglai tenai, oro buino masa masa kulai tiri, buti chabai tiri phai phai thang. Boro meeting khai do, ga foreign nokha nokha. Ang khane mo tin char ka kha nokha ma boro meeting te kwrwi. Asu bai se ta Tipra Motha na hai yong la sigi ma yong la tiri hai sing sing pai tiri oro khne no. Ang khe samani nono challenge tong khai. Ma ta khai di ma ba chung le baksa. Ha? Norok Tipra Motha bai nono challenge nai mano hwnkhe. Than ta rogo ha ground kotor khai di, kheto pandal khai di. Orka khai de kya. Haya nokla phai phai tiri, montri masa phai tenai. O mukhu montri maha twi twi guri tiri. Nokla penda tanga de hai. Long live, long live. Boni slogan tam saima. Rajiv Bhattacharya ki long live wngla tenai. Manik Saha ki long live wngla tenai. Duniya ni Narendra Modi theke suru khaiye boro slogan khe pailango. Tai Tiprasa ni kok ma saliya. O hwnkhe khnamani a Madhupur ni phainai. O je basoni tong phaikha. O takhulani MDC beng thangkha. Sabna pai phai do, male MDC je pai phai MDC no. Tai lama kwrwi, tai hospital kwrwi, tai college kwrwi, kul phai jono si ota, tai twi hamya hinwi si. Sorkar sabo tongba. Chwng Tipra Motha rok tabo Rajya Sabha chalwi tong. Ha? O lamani montri si sabo? Lamani montri sabo sala? Mananiya Mukhyamantri Manik Saha bo tabo PWD ni lama so, lamani montri. O hospital chwng sama balo soka. Tagodon hospital no jono sub divisional hospital khai ridi. Tabo phundo chwng sonography khaini machine kwrwi. Bidhan Sabha dui tin bar ang sajokha. Ang khe khna phano ya, khna phano ya, lai rw. A mananiya mukhyamantri. Ar tono phai tam ko phai rw se hospital kwrwi hwnwi. O hospital montri no sabo Doctor Manik Saha. A buan doctor. Bon bo. Twi kwrwi twi mani yang sapai jao khe. O twi ni montri sabo Doctor Professor Manik Saha, Manik Saha. Hwnkhe ba duniya joto ni mukhyamantri failure samung ka. Doctor Professor Manik Saha na bole to failure mukhyamantri. A swngdi mani hai o Three Idiot do no kaisa no nukha. Three Idiot film no nukha. Kaisa swi rohor kata. Omon swi do hwnwi. Amo to pori pass nai jak. Pori pass nai no brilliant. Bo tei bujiya. Pori sinai ba. Hwnkhe ba swi rohor omon sai di do hwnwi hwnkhe ba o Amri Khan bo. A bini script no a swijano change khaiwi. Tai khe diary kha. No amo namo sai tong phaikha ta. Tam tamo kok sida sai tong phaikha. Bo bujiya hwnkhe. A rok bahaino tom sikai rok bahaino je sadiman sai rohor kha ba. O MDC ni yago do o lamani montri ba. ADC ni lamani montri tong. O tini montri MDC ya o ADC to tong ba. Kok ya laya bo si neta dra kar hai kuchum teroi bohok phate nai tong ta khe chamang chamang gurimang chamang gurimang chamang no. Age ni se 3 bosor swkang bai. Tabuk phel kha.